¿Y si secarte el pelo ya no fuera un sinónimo de ruido? Te presentamos el secador más silencioso de Rowenta. Sí, has oído bien, hasta 2 veces más silencioso que uno convencional. Y la potencia, Sobra. Consigues 1100 vatios y un flujo de aire que alcanza los 115 km/h. Consigues un secador rápido, eficaz y sin esfuerzo. Además, su tecnología de iones elimina la electricidad estática y multiplica el brillo por 2. Así tu pelo no solo se seca, sino que luce espectacular. Como sabemos que lo quieres todo, también es ligero, compacto y cómodo. Hasta un 30% más liviano. Ideal para usarlo cada día sin que pese. Incluye un difusor y una boquilla para que peinarte sea tan fácil como decidir tu look. Y con el golpe de aire frío, este look te dura todo el día. Pásate por tu tienda Milar más cercana